Sączyńska, Jan Przechwa, Nastrega. Nastrega, nie wiem, dzień targowy, takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze? Pan tak więdnie, pani koprz. Się dziwić, mój szczypiorku, leży już to od wtorku. Życie na to kalerba, spójrz na rzepkę, ta jest krzyk. Gra w pobrzeżku, rzepkę krepi, jak tam rzepo, coraz lepiej. Dzięki, dzięki, pani grochu, jakoś żyje się pod roku. Lecz z wietruszką, to mi skórz. Blada, chuda, spać nie musz. A to fele, westrze. Burak stroni od cebuli, a cebula do się czuli. Mój buraku, mój czerwony, czy byś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka, niech do pani prędzej znika. Jak chcesz żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to fele, westrze. Naraz słuchać gospa soli, gdzie się pani tu gramoli? Nie masz tam taka wielka, odpowiada jej brukselka. Widzisz jaka krzepka? Zapyszyła się mrewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co? Kapusta? Głowa pusta. A kapusta życie smutnie. Moi drodzy, spłaca kłótnie, po co wasze sprawy głupie. Wnet i tak zgniecie w zupie. A tu feler wesną se. Dzień dobry. Nazywam się Hanna Regdosz i chodzę do klasy 4 S. Zarecytuję fragment przygód Koziołka Matołka autorstwa Kornela Makuszyńskiego. Wszystkie mądre polskie kozy, by je zliczyć, nie mam siły. Na naradę się zebrały i rzecz taką uchwaliły. W sławnym mieście pacanowie, tacy sprytni są kowale, że umieją podkuć kozy, by chodziły w pełnej chwale. Przeto koza albo kozioł, jakaś bardzo mądra głowa, aby podkuć się na próbę, musi pójść do pacanowa. A gdy wróci ten wędrowiec, już podkuty, ale zdrowy, wszystkie kozy się dowiedzą, czy to dobrze mieć podkowy. Kto ten dzielny? Kto się zgłasza? Ja! Zakrzyknął w głos koziołek. Miał maleńką, piękną bródkę, a wołano nami Matołek. Czule żegnał gród kozi, mama i sędziwy tak. Jan Brzechwa, samochwała. Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem. Jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze. Świetnie jeżdżę na rowerze. Znakomicie muchy łapię. Wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna. Wiotka, słodka i powabna. A w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała. Julian Tuwim. Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed 9 miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma, a już jest po 11:00. I Słowika nie ma. Wszystko stygnie. Zupka z muszek na wieczornej rosie. 6 komarów nadziewanych w konwaliowym sosie. Motyl z rożna przyprawiony gęstym cieniem z lasku. A na deser torek z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się coś zdarzyło. Może go napadli. Szare piórka oskubali. Srebrny głosik skradli. To przez zazdrość. To skowronek z bandą skowroniątek. Piórka głupstwo, bo odrosną. Ale głos... majątek. Nagle zjawia się pan Słowik, pośwituje, skacze. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał, gdzieś ja tu płaczę. A pan Słowik słodko ćwierka, wybacz moje złoto, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą. Adrian Skrzypczak. Samochwała.
Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie. Najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem. Jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze. Świetnie jeżdżę na rowerze. Znakomicie muchy łapię. Wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna. Wiotka słodka i powabna. A w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga. Moja mama taka tęga. Moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała.